tatou faafetaia le Atua i Lana tausiga i lenei faiaso fou ua aulia e lo tatou atunuu i le pule faasoasoa a lo tatou Matai. Ae usi maia le faafofoga i se faaopoopoga o nisi o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Ua toe faamanino le pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, nisi o Matagaluega ma matafaioi faaopoopo i galuega fai a le Afioga i le Taitai o le atunuu le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Schmidt. Ua i lalo nei o lana vaavaaia le Matagaluega o Felauaiga ma Atinae Eseese, le MWTI, o le Pulega o le Suavai po o le SWA, Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC, Pulega o Uafu ma Taulaga le SPA, Faalapotopotoga Vaa a Samoa le SSC, Pulega o Felauaiga i Luga o le Eleele le LTA, Auaunaga o Vaa a Samoa po o le SSS, Pacific Forum Line po o le PFL, le Pulega o Malae Vaalele le SAA, ma le Kamupani Vaalele a le Samoa Airways. O isi matafaioi mo le Afioga i le Palemia, ua tuuina atu i ai le vaalele savili, fuafuaga mo nofoaga tu taulaga po o le PUMA. O Minisita Lagolago i le galuega a le Afioga i le Taitai o le atunuu, ua tofia i ai le Afioga a Moefaauouo Julius Akui Tafunai, le Afioga ia Vui Iiga Sione Iiga, le Afioga ia Taituave Lafaitele Valoaga Taaititi Iona, ma le Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao. Ae o le Afioga i le Minisita Lagolago mo le Afioga i le Sui Palemia, ua tofia i ai le Afioga Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. O le Minisita Lagolago mo le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua, ua tofia i ai le Afioga Fesolai Apuletusi Upu Tuigamala. Ua fofogaina le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota i le Fonousu a le Palemene i lenei vaiaso, se faasilasilaga aloaia e faasaga i le Taitai o le Itu Agai, lona toe fesiligia pea i ana faasalalauga i se taimi ua tuanai, le aloaia o le faaaogaina o le suafa Laaulialemalietoa e le Afioga i le Palemia. Mai i le fautuaga a le Nofoa, na faasilasila ina ia amanaia e le Taitai o le Itu Agai ia faaiuga a le Faamasinoga ua maea ona lauina. Ona ua ia umia ia pepa faamaonia mai le Ofisa o le Faamasinoga i vaega uma ma iuga sa faia lenei mataupu, e oo foi le pepa faamaonia palota na resitala ai le Afioga i le Faipule o Gagaifomauga Nu.3. Saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai. Afai lava e te silafiaina e i ai pea se isi laasaga faaletulafono e te luiina ai le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, remedy, o lau lena faaiuga saoloto. Peitai ona o se mataupu sa e amatalia luiina i totonu o le Maota lenei, ae ua faaiu mai i luga o uaealesi faasalalau, ona ou manatu lea o se mataupu ua faapisapisao ma ua vasaga ma le malosi o le Tulafono Tumau 91 ma le 92, uiga faasoesa. E tatau foi ia i tatou o sui o le Palemene ona amanaia iuga o faamasinoga. O le isi itutino fefaatauagai o le Malo. O le ala lea o le tuualalo atu o le Nofoa, leaga ua tautalagia ulu lapalapa e tusa o lea mataupu. O le itu taua e liolio i ai le Nofoa i lau Afioga, ona ua manino le Contempt of Court ma le Contempt of Parliament i le mataupu lenei. O le fautuaga a le Nofoa i lau Afioga, o se tao velo aluga i le Palemene lenei, tatou faafifilemu le atunuu. O Samoa o le atunuu, o Samoa foi o le aiga, ua fesootai ona gafa. Le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene, Auapaau Mulipola Aloitafua. Ua le taliaina e le Faamasinoga le talosaga a le Loia o lo o tulai mo le faipule o Safata Nu.2, le Afioga Tuiapu Oletoa, ina ia faaleaogaina e le Faamasinoga se vaega o le talosaga a le o lo o tagi faasaga ia te ia le Leua Suataga Aso, o se sui sa ola tauva i le faiga palota laitiiti. O le talosaga a le Afioga i le Faipule, ona o nisi o molimau o le a tutulai mo le o lo o tagi, o ni molimau faalogo ae le i molimauina e ala i le vaai ni faamaoniga. Ma o le faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu talosaga ai Tuia, o le a faaauau pea ona tutulai ia molimau i le aso 21 o le masina fou, lea o le a amata suesueina ai ia maua le itu talosaga o lo o faasaga ia te ia i ni faiga faaalatua po o ni faiga le talafeagai ma le Tulafono o Faiga Palota na faaaogaina e le sui faipule. Mai le faamasinoga lava o lea ua amata suesueina nei le mataupu o se faamomoli po o se uta o fualaau faasaina lea na faaofi mai le atunuu na ui mai le uafu i Matautu i le tausaga ua mavae. E toatolu i latou o lo o molia i le mataupu lenei, o le ana le faleoloa Makesi i Pesega ma le alii ia Peter Anipale ma le tamaitai ia Jacinta Selafi. Ma le vaiaso nei lea na amata faasolosolo ai molimau e 25 le itu a leoleo. Ma o le toatele o ia molimau e mai le ofisa o le tiute. E nisi o molimau o le itu a leoleo na o latou faailoa ai le aumaia o fualaau faasaina e faaaogaina ai ni pepa lole. Ma o le pusa o lole na faaofi mai i le atunuu i le aso 29 o le masina o Ianuari i le tausaga ua mavae. Na faaalia e se tasi o molimau mai le ofisa o le tiute, na fai si umi o faia latou suesuega i le pusa oloa lenei, lea na amata mai le 1 i le aoauli e oo atu i le 8 i le po, e fuaina le mamafa o ia pepa o le aisa na nanā mai totonu o pepa lole. Ma o se tasi lea o pusa oloa na maua i le masini faata le uafu faatasi ai ma taifau sosogi. E lua lelei vaiaso o lo o faagasolo ai le iloiloga o lea mataupu. O se tasi o tofiga faale-faavae ua faatautoina i le uluai usuia o le Palemene i le vaiaso nei, lea ua tofia ai le Afioga Faamoetauloa Faasavalu Arthur e avea ma Suetusi Sili a le Malo. O se tofiga o lo o i lalo o le faavae o le mataupu e 97 puipui 1 ma le puipui 2 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, na fautuaina e le Afioga i le Palemia le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa mo le faamaonia lea o le tofia aloaia o le Afioga ia Faamoetauloa na te tauaveina lea tofiga fou. O se tamalii ua loa tausaga o tautua i le Malo, ma e lata atu i le 20 tausaga o lana tautua i le Ofisa o le Pule ma Suetusi Sili a le Malo o Samoa, ma ua tele foi tausaga o faauluulu i ai nisi o vaega o lenei lava ofisa. O lo o ia umia le tele o nisi o faailoga ma tusipasi taualoa e aofia ai le tikeri faaloia, faapea foi le tikeri o le faapisinisi e fitoitonu i le faatausitusi ma le tamaoaiga mai le Iunivesite o le Pasefika i Saute. O ia foi o se tausitusi aloaia ma le sui foi o le Faalapotopotoga a Suetusi a Tausitusi a le atunuu. Na fofogaina le malelega faamanuia mai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le filifilia o lenei foi tamalii o le atunuu mo le tauaveina o lea tofiga maualuga a le Malo. Faapea foi le saunoaga faamanuia mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. E lua ni mu mai le motu tele i Salafai lea ua ripotia se pepa o faamatalaga mai i le Pulega o Tinei Mu o le atunuu. O nofoaga e lua i le vao matua o le afioaga o Samalaeulu, na sosolo ai mu ia e lua, na toe valaau uma ai le aufaigaluega a le Tinei Mu ma Manava i le fesoasoani ane i le tautinei lea o le sosolo o le afi, faapena foi alii ma faipule ma le malosi o le nuu i le afioaga o Samalaeulu, na tutū faatasi ma galulue e tineia le afi. Mulimuli ane toe maua le isi valaau mai le afioaga o Falealupo, ua sosolo ai foi le isi afi ona o le tulaga matutu ma le mago o le mutia ma laau mai i le vaitau lenei o le El Nino. Faailoa e le Ofisa Sili o le Pulega o le Tinei Mu ia Tanuvasa Petone Mauga, na mafai ona tali vave atu le aufaigaluega i le Ofisa Autu i Apia, ma auina atu ai le toa-12 o le aufaigaluega sinia o se tasi o loli vai ma le tasi o taavale fuimu e fesoasoani i le faafitauli na tulai mai. Ma na fesoasoani le Atua ma mafai ona tineia atoatoa uma le afi i ia vaega e lua o le motu tele i Salafai, mai le fesoasoani lea o le savili ma le mago o le mutia, na vave ai ona sosolo le afi i le taimi na tupu ai. Na momoli foi le agaga faafetai o Tanuvasa i alii ma faipule o le afioaga o Falealupo, na fesoasoani tele i le galuega fita a le aufaigaluega. Ma ua toe fautua malosi mai ai le pulega i le mamalu o le atunuu ina ia taofi lapisi sunu ma tafunai, ma ia mataituina so o se auala ma so o se vaega e ono tulai mai ai se mu e faaleagaina ai meatotino taua aemaise foi o se soifua. E toaono Minisita o le Kapeneta lea ua toe vaevae atu nei i ai tiute tauave o galuega faale-Malo. Ma o ia tiute tauave o le toe faaopoopo atu lea i ai o nisi o Matagaluega i le latou vaavaaiga e aofia ai ma le Afioga i le Taitai o le atunuu. O le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono ma le Ofisa o Sulufaiga ua toe fetuunai nei sa i le vaaiga a le Afioga i le Palemia. Ma o ia Matagaluega ua faasee atu nei i le vaavaaiga a le Afioga i le Minisita Lagolago lea ua maea ona faatautoina, le Afioga Tea Tooala Peato. O nisi o Matagaluega tumaoti tetele a le atunuu e pei o le suavai ma le eletise, le Kamupani Vaalele a le Samoa Air, le Pulega o Malae Vaalele ma le Faalapotopotoga Vaa a le atunuu, o Matagaluega uma ia ua faasee atu e faaopoopo i tiute tauave i le Afioga i le Palemia. O isi Matagaluega ua faaopoopo atu i le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, le Faalapotopotoga o Fale a le Malo, o le Komiti o Sikolasipi. O le isi Minisita ua faaopoopo atu i ai ona tiute tauave, le Faalapotopotoga o Kasino ma Taaloga Faitupe. Ua faasee atu i le vaaiga a le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ua faamauina aloaia le avea pea o ia ma Sui Palemia seia maea le paeaiga. Mai le faagasologa o le toe usuia ai o le fonotaga a le Palemene, ua faatautoina ai le Afioga i le sui usufono o le itumalo Safata Nu.2, le Afioga Tuiapu'a Letoa. Ma ua tofia ai foi e avea ma Minisita Lagolago o le Ofisa o Sulufaiga ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ua faasilasila faalauaitele nei e le Ofisa o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina le mamalu o le atunuu ina ia toe silasila totoa i le tele o faasalalauga tau faasese i luga o upega tafailagi ua faaaogaina ai e nisi le tomai faafoliga le AI e faia ai ni ata ma ni faasalalauga pepelo ma ua talitonuina e nisi. O le faanoanoaga a le Matagaluega ua faaaogaina e i latou nei le pine a le Matagaluega o Leoleo faapea foi ma faamatalaga ma faamaumauga mai le Ofisa o Leoleo e faatino ia faasalalauga sese. Ma o se mataupu ua tulimataia nei e le Matagaluega, ma o se solitulafono le faaaogaina o le pine ma ata mai le Matagaluega e faatino ai a latou faasalalauga tau faasese i luga o ni itulau e ese igoa e faaaogaina ai. O tala fou ia, faamanuia le Atua i lenei aso i fuafuaga o le a feagai ma si o tatou atunuu. Faasoifua ia.